Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 23 tarík Julai 2025, buidbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Bangladecót feling ekkán foronor zoriya eskuilla fuaindor moot. Mondur bor mosítore aijjó foijjonto kúli no der Mog bagiye. Mog bagiye bondó banai raikké de endilla Rohingyar foribar hudúnore eri diye thiañ loiyóre. Indiyar ziyólottún din din Rohingya ókkol besára boni zargói kemot ai. Hóboror tofsil. Bangladecór Dhaka elahar máze Julair 21 taríkor hálotor máze feling ekkán uri foronor zoriya eskul ekkánor uore foijjé de yíanolla buliyóre 20 zonor uore fuaindor moot óiyore 170 zonor uore fuaindor ar mastor ókkolor gáil óiye de yíanore Bangladecór hóbor ókkolot lekí aiyér de yó asé Cainar toiyari F-7BJI zennán feling asé yían asimbit foriyóre ettór hádasa Bangladecór zobinor uore óiye de yíanolla buli Bangladecór toita hókumotor zimmadar Chief Advisor Daktor Muhammod Yunus oddó, BNPr zimmadar Tarek Rahman oddó, Jomator zimmadar-ottúno becá perecani zahir gorí aiccé de yó asé, zetará gáil óiye ítarare sóiyi torof loi elac dibolla buliyóre yó elan goijjé. Yían óiye de Bangladec riport. Arkanor Mondu cóorot asé de 200 bosór foijjonto furana murangor mosjid zennán asé yían aijjó foijjonto cántir torof loi Mog bagir torofottún wafes kúli no dedde yíanore Arkanor riport mozin zana giyé. 2012 máze militari kaunsilor torofottún koum hótom karwai gorí dórmo forok goríyore bor mosjid modarasa yíanore bondók banai rakíyore ehónor thaimor máze aij foijjonto wafes mosjid modarasa yíanore kúli no dedde yíanolla buliyóre Rohingya ókkole becá perecani zahir gorí aiyér de yíanoddó ehónor thaimor máze furana mosjid yíanore bout dhilla goríyore Mog bagi ókkole estemal ó gorí aiyér de yíanoddó 2012 máze Tamada U Thein Singor thaimor máze bondók banai rakíyore 2024-or Epril macor máze militari kaunsilor torofottún wafes kúli dilé yó Mog bagir torofottún Mondu cóorore kobza gorí manúic ókkol begór boni giyé de yíanolla wafes ar mata bondók banai rakí aij foijjonto cántir torof loiyóre bor mosjid yíanore kúli no dedde yíanolla buliyóre sairó dakottún zool ói zargói. Mosjidor bútore yó becá hosra bisra ói zargói. Ehónor thaimor máze mosjid yíanolla becá perecani lager en hoiyóre Rohingya ókkole perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Mog bagittún ezazot magilé yó cántir torof loi ezazot ó no dedde yíanolla buliyóre Mondur elahar manúic ókkol becá perecanit asé. Mog bagir mone hoó de endilla torika loi mosjid yíanore estemal ó gorí aiyér de yó asé. Yían óiye de Mondu Daily News riport. Mog bagir torofottún bondók banai raikké de endilla háñtorúa foribarore wafes ehónor thaimor máze eri dilé yó fottí ekzonor fice Borma thiañ 20 lak thiañ dóre loiyé de yíanore Arkanor riport mozin zana giyé. Arkanor Mondu cóorot asé de Mog bagir gáñthir máze bondók banai raikké de íin óiye de 6000 manúic. Rohingyar háñtorúa foribaror máze 78 zon foijjonto asé. Éçe maiyafuain, morotfuain, gurafuain beggún cámil asé. Ekzonor fice Borma thiañ 20 lak thiañ dóre loiyé de yíanore yó Julair 22 taríkor hálotor máze elan gorí aiccé de yó asé. Ítarare 4 macor uore foijjonto Mog bagiye bondók banai rakí baade ehónor thaimor máze wafes eri dilé yó fañs zon táke de óile 100 lak thiañ dóre Mog bagir hañsé diya foijjé de yíanore yó Arkanor riport mozin zana giyé. Ítarare bondók banai raikké de thaimor máze ek dine ek thaim hána dito, cántir torof loi salan wagera no dito, ar dabai ucút ó no goittó de yíanolla buliyóre duwá gurafua dhaáriya biyaram loiyóre mora giyé de yiánor yó tarár torofóttun elan gorí aiccé de yiánoddó ze taráre eri diyé ítara mein Mondu cóor mazé táki nofaríbou. Tákedde óile taráttun thiañ fuicá gola foribóu. Thiañ fuicá nodedde óile taráre 6 bosór lóti 8 bosór foijjonto ziyól maribóu hoiyóre yó Rohingya eri diyé de ítararé ar mottá yó dómki ókkol diyóre aiyér de yíanolla bóli éçiyar bútottun boóut Rohingya ókkol Bangladecót zaibolla bóli toiyari loddé yó asé. Yían óiye de Mondu report. Indiyar zobinor uore bondók banai laikké de éndilla Rohingya hodún ehónor thaimor mazé kemot foóñsedde yíanoré kemottún elan gorí aiyér de yó asé. Zanoré basaibólla nizor wotonottún arekkán decót zaibólla kucíc goijjíl de thaimor mazé Indiyar hókumote dóriyoré meçir bútore ziyól hánar mazé bondók banai rakíyoré boóut zulúm ókkol ziyólot goijjé, matár mogos foijjonto lustan goijjé, karung diyé, ar tarár uore boro boro hádesa ókkol gorí baade ehónor thaimot aste aste Bangladecór ékule foóñsai dedde éndilla Rohingya hodún matár mezat éddur bála noó, ar tará aái kemor mazé nizor egana guccí foribaror nizor bammar hóbor nofadde yó asé. Yar age yó uggúa Rohingyar fua Bangladecót foóñsi baade nizor bammaré lot faiyé de asé. Ehónor thaimot arekzonor hóbor ó faa zadde. Íba uggúar nam óiye de Háfez Ahmod, Bormar Siddafarar en hoiyóre eggúar zubanottún neler hoódde yíanoré yó kemottún elan gorí aiccé de yó asé. Boóut Rohingya ókkoloré Indiyar hókumotor torofóttun Bangladecór ékule foóñsai dedde asé. Tarár mezat éddur thík nái, tará cúndor gorí hotá hoói nozané, ekkán hoilé duiyánor mazé bazí zargói. E hotálla bóli honíkka egana guccí ókkole zodi sinódde éndilla dahá zadde óile onorá onorár egana guccíre tuwai dóribolla kucíc goró. Boóut Rohingya ókkol begór boni giyói de asé. Ehónor thaimot ar hodún Rohingyar tuadde bamma yó becá becí asé. Honíkka éndilla Indiyar bútottún foóñsedde Rohingya ókkolor hóbor foódde óile ARC Rohingya midiyar comment boxor mazé lekí diyóre aiccó. Yían óiye de kem report. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.